ngāta waka, ngā mana ngāta pu, haere mai rā hei. Ka tahi pai kino te tū, tapa tapa te mamai au ei. Turu turu te ao, turu turu te pō. Ma turu turu ana ngā roe mata kei aku ka mo koutou. Kua riro ki tu o pae nuku, o pai rau. Tangi ara te rai o hau mātou, e hongi hongi te mapapatua nuku ei. Kai aku rau ti tapu kua nunumi ki te pō, haere, haere, whakangaro atu rā. Kai aku rahi, kai aku nui, kai aku whakatamarahi te rangi ei. Tau mai rā, whakarau i ka mai rā, ki roto i ngā whare tapere, i ngā whare maire o te wānanga o Aotearoa. Tau mai rā, tau mai rā. Mai e a te tupua, mai e a te tawhito, mai e a te kāhui o ngā riki, mai e a tāwhiwhiki ngā tua. O i ka taki nā te Māori, ko te Māori, ahua noa ki runga ki e nei taura, ki runga ki e nei tawira. Kia tau te Māori ki runga ki e nei pūkenga, ki runga ki e nei wānanga, ki runga ki tēnei te wānanga o Aotearoa e takoto ake nei. Ki runga ki e nei whānau, ki runga ki e nei tawira, ko te Māori nuku, ko te Māori rangi tēnei kātau, ka ita, ka pūmau. Ka puta te kaupapa o te rā, te putanga o wēnei ihu, o wēnei tawira ki ngā taumata. Taumata o te ora, taumata o te angitu, ka eke. Whāno, whāno, haramai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Tihei Māori ora ki te whai ao ki te ao mārama. Tupu te toi, whanake te toi, he toi ora te toi, he toi i ahu mai Hawaiki. Tō purutanga, tō tauwhanga, tō tau muri ki te manātua, he araputanga ki te whai ao, he araputanga ki te ao mārama. E tangi ake ana ki o tātou mate kuariro. Haere rā koutou ngā mate tua tini tini, ngā mate o te wā. Haere i te ara whānui, te ara i tai e koutou ki te rerenga wairua. Haere i te ara o mātoro nuku, i tai e koutou ki te puka wainui, te whakāto o rehua, te taumata huihuinga o rehua, te huihuinga o matariki. Haere rā koutou, haere rā koutou, haere rā koutou. Nau mai, taku manu piki mai rā, taku manu ki te taho o te wainui, ki te taho o te wairoa, e ngā tini kārangaranga, ngā hapū, e ngā iwi, koutou, ngauri, o rātou mā, ngā ihoiho, ngā maunga, ngā kare, ngā wai. Kua tāme nei koutou i runga i te reo karanga, o te wānanga o Aotearoa e pāho atu nei, nau mai, haere mai, nau mai, haere mai, nau mai, haere mai. Nau mai, haere mai ki tēnei rā nui. Te rā e whakawhiwhi ai, koutou ngā tauira. Ki a koutou tohu, i mahi nui e koutou, i ngā tau, i tēnei tau nei, kia putai o koutou ihu anei te rā. Ko te rā tēnei e whakanui te ai koutou, e tō koutou whare wānanga, te wānanga o Aotearoa e tūnei, e o koutou whānau, e tautoko nei i a koutou, tēnei kāmihi. O tira kia koutou ki ngā whānau tautoko, ki ngā matua, ki ngā whāia, ki ngā tūpuna, ki ngā irāmutu, ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna, kua tā mai ki te tautoko i ēnei o tātou kā eke ki te taumata i te rānei. Ka mihi ki a koutou, nā koutou rātou i āwhina, nā koutou rātou i tautoko,
I te wā rātou e takahia nei tēnei ara. Mei kore ake koutou, i e kei rātou ki tēnei taumata i te rānei, kā mihi, kā mihi, kā mihi. Nō reira, kia rawe te rā e koutou ma, o te rā, hei te putanga o te ihu i te rānei, ko te kōrero tēnei ki a koutou, ko te kupu tēnei ki a koutou, takahia atu te ara. Mahia ngā mahi, kia ngi tū ai koe i tēnei ao. Mahia ngā mahi, hei paenga mōu, hei paenga mō tō whānau, hei paenga mō tātou mō te iwi kā eke. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Utia te rito, te hara keiki, kei whia te komako, ki mai ki a haue, he aha te mea nui o tēnei au. Mā kue ki atu, he tangata, he tangata, he tangata. E toru ngā mea nui o tēnei au. O mai tia e te matua i te rangi, te whakapono, tumanako, me te aroha. Kia ora koutou katoa, ko Tala Leo Sapili tōku ingoa, and I will be your host this afternoon for the Te Wānanga Aotearoa Graduations for Tamaki Makaurau 2020-2021. Te Wānanga Aotearoa firmly believes in celebrating Tauira's success and achievement. However, during these times, we move to online graduation ceremonies for the health and well-being of our kaimahi, whānau, and Tauira. This is the final of 14 graduations that have been held online. And in this session, we celebrate the success of Tauira that are graduating with their tohu for the New Zealand Certificate in English Language Level 1. Before we commence with presentations, we'll cross over to Eduardo Mariano to address our graduating Tauira, whānau, and viewers. Ko te mihi tenei a tākou na kau kia koutou katoa, e whakarangatira nei i tō tātou hui huinga tēnā koutou katoa. He taka pau ma tauranga, he whānau huarewa kia angitu te Tauira. The kaupapa of Te Wānanga Aotearoa is enshrined in our vision of whānau transformation through education and our mission of Tauira success. It's through the power of education that transformation happens to not only those who are engaged, but also their whānau and iwi. As graduates, you now have the power of education. You will know yourselves and you can provide for and serve your whānau. You will become role models for your whānau, role models for your hapu and iwi, and for your community. We are here tonight to celebrate with you and to congratulate you on your achievements. We wish you all the best for your future endeavors. Mate kimi ka kiti, mate kiti ka mohio, mate mohio ka marama, no reira e te whānau. Nei rā te whakamoemiti kia koutou katoa, me o koutou whakatutukitanga, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ma
Ngā mihi. I would now like to cross over to Vanessa Iparaima, Chairperson of Council Te Mana Whakahaere, to read the oath for our graduating tauira of the New Zealand Certificate in English Language, Level 1. Papaki kawana ngā tai o aroha, rere nei te au o whakamanawa i te moana nui o te ngākau, ki tēnā tai whanga, ki tēnā koanga wai, ki a koutou i ngā maunga whakahi, i ngā awa whakatere taniwha, tēnā rā koutou katoa. Firstly, I'd like to acknowledge and welcome you all here today to your graduation ceremony and offer my sincere congratulations to you and your whānau upon your graduation with Te Wānanga o Aotearoa. As the chair of Te Mana Whakahaere, I take great pride in each and every one of you and the very real changes that many of you have made in your lives. You are the embodiment of our vision of whānau transformation through education. This last year I know has been challenging for all of us, but none more so than you, our tāmaki whānau. Not only have you worked, studied and adapted to new ways of doing things, but you continue to be at the forefront of our battle against COVID-19. Ka nui te mihi ki a koutou. COVID-19 will continue to be an issue for us all in the coming months, and we are regularly reviewing what we do and how we do it to ensure that you, our tauira, continue to receive, no matter the medium, an education rich in the foundations of mātauranga Māori. Today, however, is about you. It's about celebrating with you and acknowledging the faith that you have in yourself and in your ability to design your own future. We here at Te Wānanga o Aotearoa just feel very honoured and privileged to be a part of your journey. So thank you for choosing us. So again, my warmest congratulations to you all. Have a wonderful, wonderful day. You so deserve it. It now gives me great pleasure to read the following oath. I te mana kei runga I au mai, I te kainihira, ara mai I te mana whakahaere o te wānanga o Aotearoa, me te whakatau a te kainihira, ka tū tēnei ko Vanessa Iparaima, te himana o te mana whakahaere, ka whakawhiwhi atu I ngā tohu ki ngā tauira kua eke I a rātou ngā paearu o tēnei wānanga. By the authority vested in me by the Council, Te Mana Whakahaere of Te Wānanga o Aotearoa, and by resolution of Council, I, Vanessa Iparaima, Chair of Te Mana Whakahaere, award the diplomas and certificates stated to those who have satisfied the requirements of this wānanga. Congratulations again. I'm so pleased for you all, and thank you so much for all your hard work and your faith in us. Please, everyone, honour our graduates with your applause. Kia ora. Ngā mihi, Vanessa. Without further ado, we will cross over to Kidensu and Bing Zhao to call in our graduating tauira of the New Zealand Certificate in English Language, Level 1 and Foundation, to be awarded with their tohu. Bao Zhenyang, Bi Yun Wu, Chang Xiang Hong, Cheng Shan Shi, Chun Jun Zhong, Chun Ling Tong, Cui Er Zhou, Cui Ping Tai, Deng Chun Liu, De Xia Ge,
风筝林的树，海平黄，红网，灰青布，灰樱草，加味柳，尖波末，尖河干，尖梨黄，尖平网，加平衬，加青配，金生酱，金生样，金衣物，金庸咒，鸡茸须，中明表，中港院，金玉泰，香生梨，莉莉，莲花衬，梁旭，林光六，林美章，林花鹏，李彦正，李真章，满堂章，Madani Textile Tax Budget 美华味，美兰富，美林省，明州，明有段，敏捷梅，棉袄扣，
欧三红。清志照。全方章。谢达里卡金扎戴瓦腾。石启段。曙光无。书记力。文葛奇。文平阳。贤文。现荣臣。小白王。小兵吴。小春阳。小尾王。小霞庸。新闻。新红尘。新民翁。秀林高。秀琴莲。秀英公。桂分许。雪景照。雪灵章。雪英珠。序为轴。燕王。雅平卫。英中邓。永红鱼。永红章。永明邓。袁楚。月霞王。云杰王。志敏吴。
王钻兰，做群照，爱华河，爱邻郭，阿英所，BB Freshta Muhammad Amin，伯孙，长华王，长英孙，陈王，春燕寒，丹尼中，龙湾林，东梅柳，东彦章，EJ Lopapatale，樊彪增，凤米记，凤云阳，居居桂枝凉，桂仙薛，Guprit 信，海蛎奇，海燕毛，韩长，哈森 Al Halifa，红军礼，洪伟伟，华费，雍家林，翟永利，Jamila Korbankil，金钟章，介民洲，结章，金库，金库，金黄，
金路 John Paul Monasterio Vesta 绝咒 君父 君仙姑 光山肉 乐交章 Lima Liai Ferramo Li Ling Feng Ning Ning Zhong Ning Sun Li Ping Liao Li Qing Zhao Li Ying Zhou Li Zhi Liu Mei Yu Yang Miao Gao Nin Li Minjun Zhouju Meaning Her Mohammed Salim Montimraman Nai Chen Si Nadito Junior Monteiro Basta Natina Moaroa Makitai Olo Tama Sigano Pavan Palaninjafi Perlehan Savan Paleto Palenato Fima Nato Philip Burnett Ping Yuan Pinky Pinky Priyanti Malim Bada Qi Sen Wu Rose Tapuai Ray Yin Yang Ranjan Zhang Sakipua Mayava
烧出城，香福kim，山山高，少林寺，少有顺，矢量王，舒川赛，舒一站，Sapalima Tina Kiatau, Siti Jasima Muhammad Taufik, Sang Suk Lee, Sharinda Kao, Susia Yang, Tatiana Damidova, Feedback Q Nguyen, One Life, Tian Shan Wang, Su Mei Li Ling Li, Votar WT Chow, Wei Zhao, Wei Qingjin, Wei Wenliao, Xiang Zhao Feng, Xiao Liu, Xiao Hua Chen, Xiao Hui Wang, Xiao Lian Li, Xiao Ping Wang, Xiao Qing Zuo, Xiao Ru Xing, Xiao Xia Li, Xi Xia Gao, Xu Lin Qing, Yan Lin Wu, Yao Shui Lian, Yao Zhang, Yi Huan Li,
观礼，杨米林，Yu Takashiki，原草，原味，原香座，鱼花花，鱼梨笋，云素kim，云掌，鱼须青，照虾果，吃蒸饭，中美叶。That concludes our presentation for New Zealand Certificate in English Language Level 1. Please give another round of applause for our graduates to further congratulate them on their achievement and wish them the best in their endeavours. Thank you for joining us today, whānau. Mā te wā. Tuku a te kupu ke a hoki, tuku a te ki tapu ki te rua whetū o te whare. Ko te pō ki te tuarongo, ko te marino ki te ihonui. Ko te tini atu pai, te tini a rua ki te paumua whitiki nāne te rā e ko te aho o te marama. Hoa tuki mua ko te paki o rehua, hoa tuki mua ko te paki o matariki. Hoa tuki mua ko te paki o te rā e whiti nei kui, whiti ora e. Tuturu, whakamaua ke a tīna, tīna hui e, tae ki e.